To logi o mama rok no bo ani sister rok no bo tilang mangla, but ani logi tei mungsa swk ekta nwng skills no toya khai, like tei mungsa swk nwng develop khaiya khai. Tabuk. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Hambai jotono bo tei je borok tabuk ani video no nai tongdok. Like khaidok, comment khaidok, subscribe khaidok, so nang jotono hambai. Tabuk ang kisa sano chini Bangladesh ni samprotik tabuk je kisa ekta situation wngwi tongdok omono lago. To chini Bangladesh dayo lai tabuk kuno PM kwrwi tabuk, ontorbortikalin sorkar, emergency sorkar hino imano. To imo se tongo, to irini upodesta main wngkha de Doctor Yunus bo. To tabuk situation current omtwi je news rogo nungwi mano. Tabuk naki chini ontorbortikalin sorkar ni upodesta Doctor Yunus bo naki podotyag khainai hinoi. Aro khe hinoi khanago mane sombhabona tongo je bo podotyag khaimano. Hi Bangladesh dayo samni go election rok wngwi tongna. To je phungthok ang lai naio chini Bangladesh, chwng iro tongo, jehetu chwng naio je chini i desh gam wngthok poristiti kisa situation gam wngwi phaithok, agio ja phangkha poristiti gam wngwi borok bo tongmanai chamanai kisa borok tabuk churo borok ne tabuk kiri kiri tonglaio tani hinba poristiti imtwi to ta wng thangmano bo muhurte, amoni bagwi. Because kuno ain kwrwi kho gam khaiwi. Abo songbidan rogo thangwi omtwi kosol khaiwi je agio tabuk agini je rules tong, je ain tong, to tabuk katal phaikai agini no lai aro imono maybe la kwlangna o ain no. Tongni bai tabuk katal je ain phaino mo barai wngno tabuk mono kaisa bo siya kho. So I hope gam wngthok chini Bangladesh, grow wngthok, development wngthok. Kisa gam position bai o thangthok, so English se nai. Jaga o thano mung kha de Rangamati district. To ang Rangamati o honours complete khaijak le oroni. To kisa ni job ni kisa exam no thai tongo to. So ni bagwi khana kisa Rangamati o ma thano phung phung thano. So time mankhai bo ang vlog khaina, time maya khai bo tara horo khai kai kagoj potro rok yago tilai thamo. Ang Rangamati district o ang naithok jago. Chwng oro tongjak college gate dai Rangamati o oro tongo. To chwng ani friend chwng oro chwng kaibrwi tongkha. To kabang enjoy khaio. To tabuk bwkha kadok philo moment ba chwng bwswk funny khai rok tongo. To ani friend, ani sister, ang, tarpore ani friend, ang bomong laliya. Tarpore aro kormo jwngma kaisa, chakma jwngma kaisa tongo. To chwng kaibrwi khai tongple. Chwng kwbangma fun khaio o nuk daio berani no ono. To ang agi o video o rwjakno ekta last ang thango wngkha de ani sister bai, bo osusto hinai mama bai ang bono surprise khaio thangkha, ani sister bai malaini hinai ani sister no bo surprise rwkha ble. To last o Rangamati last thanai oro ta ar thanjia ek bosor rok, dui bosor rok kakhana ar thanjia to khana se thano. To khana bo thangkai dino thangoi dino phaino. To molai tei chini Khagrasori bai Rangamati kisa to korio district, but Bandarban khe kisa aro lam chago. To amni bagwi dino thangoi dino phaimago. Sokalo jodi chwng gari kao hinkai Santirongni pho local pho hinkai 3 ghonta, 3.5 ghonta rok bai chwng Rangamati je sodor tongo oro kasugo. To ujang khai aro bo 3ta rogo Santi rok mano, 3ta ni por ar gari manya Rangamati ni. To tarpore o arbo oro 3ta ni Santi tongo, 2ta ni rok local rok tongo, je ijang ata rogo bikal ata ba sonda ni agio kasu phaimago chini Khagrasori ijang. Thano thano saichung ang ma thano, to logi o mama rok no bo ani sister rok no bo tilang mangla, but ani logi o kaisa chuk tongkhai omo gam phle omo sati. Agi rogo chwng je exam rwphuni ani honours rok phuni, o jora rogo ang bai saichung se thango. But aphuni aswk chini Bangladesh o situation rok lai kom aro bisi thik tongo. But tabok le situation gamya, to tabok lai logi o kaisa le kaisa borok thantai omo must be omo thantai logi o, but chini situation emon je jani bai jani churuk chwng kisa busy tongo. So ang lai tabuk gorja wngjak, bujio, sio, mature wngjak. Tomni bagwi gamchaya no naiwi gam kaisa ang thamago. But tabuk chini Bangladesh ni situation daio chini chiruk kira rokno bai rogo bo holte kwrwi, even ang pho tabuk mane gorja wngpha bo ani logi o bo kaisa chuk borok logi o thantai. But chini situation omtwi thani se je thamya mama bai jang chini nok rok poristiti omtwi je current tabuk o watwi rok phaiwi chini oi jang achuk tongnai chuki saka omo rok baijak to tomno salam rwnai hinwi mama borok no nai ma tongo. Tarpore ani sister bo course khaini thano, to dada bo office o thano, so omni bagwi logi o thanani churuk bo jani jani life bai jani songsar bai besto tongo. To force khai sobono tilang manthai, so omni bagwi kisa Bhogoban ni nam lagwi khana thangsi o job ni exam rwi paikha ang nogo ta bek khai. Life daio jephuru mungsa swk manwi musukhai consistency nwng omno try khai khaiwi thansanai. Tabuk ang khana thano job ni exam rwnai hinwi. To mano de manya de mungsa siya, but hinya de yaplai saijanai, yaplai saijanai, tini nwng try khai tongthai, try again and again, again khai tongthai. To nwng try khaiya khai mungsa bo life daio mungsa swk ekta nwng skills no toya khai, life daio mungsa swk nwng develop khaiya khai. Tabuk khaina situation emon je poristiti tabukni je nini nwng jesuk phari nini ro nwng skills nwng obono lagwi tongthai. Jesuk nini skills tong, aswk nini bai chance wngo je nwng life daio mungsa swk rwngap khainani, mungsa swk againani. So omni bagwi jesuk phari sikai tongthai, je kuno jinis no nwng sikainani ba agroho, ekta interesting jagai tongthai, nwng mabo ma sikainai. Tini nwng skills no nwng nijino obono ayoto bo khaijaknai. Tomni bagwi jesuk phari nwng skills no orjon khai tongma khai, to aswk se nijini bai bo moga. So hambai jotono bo, je je borok ani video no naikha, so jotono hambai, tata bye bye, see you malaina ro next video daio.